sé gasca go hínte éid sein an na mula agus a caiineach am thula bliana a bhí coit sa prógram díadachar son an meme michge warach. Buní do bhula agus clúnitú sin na caint agus clúnitú sin as na bhí gráin a thuh an Níl-Eain. Mac go leir go bhfuil sean duine mar mihín gabrínach hanil sin dó bhharsin so féimi sin an óicrí ein a bhí ga cléachgad agus gabrín. Ag iad má óg silmí go mí car eolachara trá na bhád agus í ag mátan agus a bring sa Gaelic rí duine bhí go tíine an tan na bhád inatach an na tupar bhóda. Wel, nuair a háiseach mí sa bhunscáil charó bhfuilm tar bhí na Gaelic ann ag an am sin. As Jane na scála háiseach teacher Mrs Jack Cóisiir a charó Gaelic san bhí éiche. S mar sin chuteach Seònaid leis a Gaelic. Is mi sé Seònaid ní ggóil, sé Seònaid tandí a bhar ammas de fós mi, rúcag agus thócag mi an seo an topar bhóda agus sé sasannach a bhana maithir, hanig é seo as a néhí a cám a chocaí agus chuniche rí madháthir, sanna ars na murachan sé nícéirí go bhir madháthir, agus hanig iad san as sanna an ars na murachan. Dar bh mí ar a chiad bliana agus an dara bliana as an árscáil, sí ineach tícaisk Gaelic a bhacam. Is mar sin thuí buí mhór ar na scilan cánain acam, sa bh mí fiochan í sréip go filantach. Bha Seònaid díart míorhíoch bhana chiad lá be Gaelic an cuspar a Searlam. Ha mín am hittir a bhí na Gaelic agus mar ró rút san bhíacham sa bhunscáil mar a rain Seònaid cha bhí go iacham chachaning. So ha buí bhóraí a bhí éiche ormsa agus an bhríoch hacam an rast. I met her on the main street with her mother. She was introduced Janet to me because I'd met her mother before, and we were going to a dance that night, so I took her to the dance, and that's where it all started from. We just got married and had children, and we built this house. Bavas go bhí séinnig a bháid nuair a bha mí go má óg agus a caiineach am a thula bliana a bhí coit sa prógram díadachar son an meme michge warach. Bhí mí héana coit trá agus Seònaid sinní caian amá agus a mí héanaar son sin aine lá. San as go start de hécasc, chaimi roin a gael don choman, agus an uair sin hóisich mi neach gerem a bhóid sin an tíochtol varam, agus fa mi tjena vrúten mar tuhug bríhevan agus farpisin a churma chuine bháitechan agus bríhevan a churma chuine arpisin agus mar sin. Bhai háastna is an blad an uair sin a thuh teach cúteachn an dríoch go má ást an na saoil na Gaelic ach cúteach is mórich ar múla agus tá sin folaseach dar a vista córic rí Seònaid. She does a lot for Gaelic, and if she starts something, she'll see it right through and finish it. She helps a lot of people as well. She's very good at what she does. Ha gleir gúine a ha taichgal húf na Gaelic a chaníl gleir yú gabrín gachwaha. Sé canan príse le haun agus ha sin dul ga cawl. Chaníl an nuair lochlábhairt an múla anist agus goite gorí chéideanna lochlábhairt ha ann háast ag go bhfuil daimh scéalt ar íirigh don na Gaelic mar a bha. Janet, the Gaelic wonder, sin mis muintin thulat mis muintin. Na ma bheachsa ha Seònaid sóirite iad sca na haid ar díanamh an saoil na Gaelic agus an saoil hiúil agus na haid ar díanamh ása go persanta sí na hísin blad de gael bhúlach. Sí anin asúnis Gaelic. Ha bhí ge chopéirsteach ma bhéthe asúnis Gaelic.